Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya, Sayyidina Muhammadanil Mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Faqila, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Qala, "Hilaqu dzikri aw majalisul ilmi." Wa qala aidan, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. In qubilat qubilat sairu amalihi wa in ruddat ruddat sairu amalihi," aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus sahibul bait, Al Ustadz Haji Fahmiansah dan juga Ustadz Makmun dan semua guru-guru yang ada di sini, mudah-mudahan semuanya dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga yang ulun hormati tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT, ketua RW atau yang mewakilinya, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kita memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul di majlis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, dalam acara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, yaitu kita mentakzim, membesarkan Isra Mi'rajnya junjungan kita, baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita ikut memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Karena kita ini kalau kada beisi orang yang mulia di dalam diri kita ini, kadada nang kita andalakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang belang kucingan, takana baduit sembahyang, takana galau bakalahi dua laki bini, 2 minggu kada bamandian. Bahkan yang takana nyaman, hati sanang, rajin lawan Allah Subhanahu wa taala, rajin pengajian. Jadi kita ini kadang-kadang kadada nang dipandang hebat oleh Allah Subhanahu wa taala. Puasa kita Senin Kamis, makin nyai parai. Ini bulan Rajab ada sudah puasa lah? Belum juga kira-kira lagi yang lah. Jangankan bulan Rajab, bulan Ramadan aja berapa hari pacah. Ulun guru aja seminggu libur puasa. Napa? Nah, mambaiki genting di atas panas banar, umanya mulakan es batu pulang. Nah, misalnya tuh yang kadang-kadang nah wajib aja hanyar puasa sehari, betakun pabila hari raya aja. Jadi kita nang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala kelebihan kita ini bilang kadada. Dari segi sedekah pulang, ya tuh hintalu tadi. Mudah-mudahan Ayolah, jangan jadi pada guru tadi apa, paling satiga biji sari 10.000. Hanya maambil ampat biji, angsur 5.000 jar. Nya sadakah itu pian termasuk amal nang paling ganal jua pahalanya dan paling ngalih. Orang di masjid tuh lah, lihati panitia masjid-masjid tuh. Banyak bahamburan harga 2.000 aja. Padahal nang jamaah ini 10.000, nang hijau, nang habang ada membawa. Cuma nang di dalam cilingan ada nang dicilinginya wara. Makanya ngaran cilingan, bisa dicilingi sidin wara. Membuat 10.000, angsur 9.000 aja. Nah, mengacak alahan pada 20.000 maambil. Membuat 10.000, makanya ayo anu, nah, ada anu orang hari raya aja lah nah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allah membuat harga 10.000, angsur aja mengacak 120.000 maambil. Nah, jadi amaliah-amaliah kita nang maulah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu harus ada sebenarnya, supaya kita itu ada dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita sudah kadada baisi kelebihan, maka kita umpat bagantung lawan urang nang baisi kelebihan. Umpat orang nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpat orang yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita nang biasa-biasa ja ulun tadi nih, sembahyang kita nang wajibnya aja, ya kan, segala ibadah-ibadah saraba kurang. Mudah-mudahan dengan kita duduk berkumpul, mentakzim, membesarkan peringatan yang dibesarkan oleh Allah Ta'ala ini, kita pun juga akan dimuliakan dan dibesarkan oleh Allah Ta'ala, sehingga kita selamat dunia wal akhirah, berkumpul dengan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Coba kita lihat tuh lah. Ingatlah pian itu Ashabul Kahfi. Anjing Kitmir, yang lah Kitmir itu nang maumpati, dulu nang maumpati Ashabul Kahfi itu. Itu di antaranya jar ulama anjing nang mewakili seluruh anjing-anjing masuk surga, yang ya anjing Ashabul Kahfi itu. Nya sembahyang dalam guha itu. Kada. Umpat guring wara. Tapi jangan jua pang ka majelis umpat guring wara yang lah. Nang betujuh nih lari dikejar oleh raja, nang raja nang zalim waktu itu, lalu lari sampai ke dalam guha. Anjing ini maumpati. Harau anjing tadi termasuk orang nang baik jua. Tapi lain anjing nang kaluyuran-kaluyuran lain itu. Nang mewakili seluruh anjing itu aja nang dimasukkan Allah ke dalam surga. Kenapa ya? Karena inya maumpati orang mulia, orang baik. Umpat guring wara dapat jua. Apalagi duduk di majelis ilmu mendengarakan pulang. Ya lah. Besengaja mulai di rumah membawa duit gasan bersedekah di majelis, makin nyai lagi, itu luar biasa itu. Nah, itu nih Quran, kitab. Kadang-kadang kalau inya ditulisi kada biasa, tapi kalau orang udah biasa sama yang tasbih, ya lah, anak imamnya lambat kah, capat kah, nya dia imamnya kan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kada nang subhanallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha, kada. Subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Oke jua, jadi jua. Kenapa? Karena kita udah biasa. Tapi kalau kita kada biasa sembahyang tasbih, ya Allah, macam-macam. Kada bisa sembahyang tarawih, empat rakaat, tiga kali bakantut. Kada bisa, kada bisa umpat. Nah, kita nang kaya itu tuh amalan-amalan kita nih. Amalan kita nang musim-musiman. Bila bulan Rajab, ya Allah, kada karasan kena, mudahan panjang umur bulan Ramadan kena, ya Allah. Wah, itu nang kada suah sembahyang dan tarawih jua. Dua malam maumpat. Imbah itu bagantung baterai pulang bahasa. Nah, bulan Ramadan semangat beribadah misalnya. Nah, kini habis hari raya biasa pulang. Main bedom pulang. Nyaung hayam pulang misalnya. Nah, gawian-gawian nang kaya itu tuh kita. Maka kita banyaki kita bakumpul lawan orang-orang mulia. Banyaki kita hadir di mana ada tuan guru, di mana ada orang babacaan, di mana di situ ada ulamanya, umpat bakumpul barang. Kenapa yo? Karena kita ini mengharap anta ma'a man ahbabta, jar Nabi kita. Engkau bersama orang yang engkau cintai. Bila kita katuju bakumpul, lawan siapa yang kita katuju bakumpul? Lawan itu tuh kena digolongkan oleh Allah Ta'ala di hari kiamat. Mudah-mudahan kita takumpul lawan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Apalagi hari ini kita sekaligus kita mahaul wali besar ya lah, guru Sekumpul Martapura. Alhamdulillah tuh kita nih pula. Walaupun pian di Anjir sini ya Allah, tapi kita merasa asa parak wan Martapura tuh jua. Rasa kita bangga. Di mana-mana ada gambar-gambar sidin. Ulun bisa ke Malaysia dulu umpat paguruan jua. Ada sakalinya gambar guru dijual di situ jua dan ada di rumah-rumah. Jaku ulun, pian urang Banjar kah? Kada aja. Ada. Dasar di situ ada takumpul. Nah, ada nang pernah di orang Malaysia, kami bila haul sesaman mamburung pesawat ka Sekumpul tuh hadir lagi, guru masih ada tuh. Ini ada ujar Guru Hasanuddin di Martapura nih. Dikira haulan nih umum sudah, banyak buhan Jambi datangan, Palembang datangan, dikira haul haul ganal, sakalinya masih tutup lagi. Dan sakaluargaan dua kali naik pesawat, mulai Palembang ke Jakarta ke Banjar pulang, berapa habis duit. Nah itu kita nyata karamat guru tuh nyata sudah. Dan setiap kali urang baacaraan, ulun berapa kali acara sudah. Bila mau, bila Isra Mi'raj, salajur mahaul guru, guru aja. Kan? Padahal kita keluarga, ada nang kada batamuan lawan sidin, tapi rasa-rasa kada nyaman, kada maumpati, dibukakan hati oleh Allah Ta'ala, terbuka buat guru jua, buat guru jua. Kan? Kaya apa kada mangetek sidin di kubur tuh, nah banyak banar dikirimi urang ya lah. Memang sidin tuh dasar, artinya mulai lagi hidupnya mangurbanakan waktu sudah gasan umat Nabi Muhammad nih. Sehingga urang rami bamaulitan. Amun dahulu bila pangantinan, uma artisnya bilang basalawar simpak wara. Bila bakaraokean, baorkesan, uma. Bila makin tangah malam, itu bakacul kutang sudah. Kakanakan nang manciling di bawah panggung, ya Allah. Bahari tuh. Wahini urang bila pangantinan, supan bakaraokean sudah. Mahiyau buhan maulid aja lagi tuh. Kan batarbang rami jua dahulu urang nah. Bila kada bakaraoke kada rami jar, kada baurang pangantinan. Wahini bakaraoke kah kada, kada baurang aja. Asa bamakanan. Bamaulitan sudah. Itu dapat terus tuh guru kita tuh di sana. Kan? Ini di Amuntai urang besar-besaran di sana. Sampai menyembelih sapi 27 sudah nih jar. Di Haur Gading di situ. Nah, warung-warung gratis, pokoknya kada boleh apa namanya makan anu menyiapakan makan, sudah banyak sudah menyiapakan sudah. Kan tabuka hati urang, kenapa ya? Karena guru kita ini urangnya murahan. Murahan banar sidin. Jadi semuanya dijamin sidin. Bini paguruan sidin, murid-murid sidin, macam-macam. Dan kita luar biasa nang kaya itu, baisi urang nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taumpat jua rasa-rasa badahulu di sini ya Allah. Siapa haja nang haul, tulak haul Guru Sekumpul, nang 3 tahun nang sebelum acil corona datang nih. Ini acil corona mengganggu banar ya Allah. Amandak urang ziarahan. Dahulu bamasker nang tahun nang lalu tuh nah. Bila kada bamasker ke masigit, eh keluar tuh bacalah. Bamasker aja. Sampai guring bamasker jua tiga lapis. Apa bu hampis hidung. Bamusuh nang bamasker lawan kada, basisikutan. Kan berhasil inya sudah memisahkan kita. Istawu, istawu sufufakum. Rapikan saf, jaga jarak jar. Tapi nya rapiakan tapi bajarak. Ini syaitan bukannya balinggang lagi, bajogetnya di situ sudah. Kita nang rapat haja inya bisa masuk, apalagi nang kada rapat maginnya. Kan? Luar biasa berhasil jua sudah urang sudah wahini sudah maulah kita nih bahualan. Ini pulang ada pulang nih rencana bulan Ramadan nih. Umi, umanya corona, Omikron. Pacang disiapakan urang pulang supaya Ramadan ini kada rami pulang. Nah, kita nih ya kaya ini pang sudah. Kada maasi tangkap urang. Kita sambat-sambat macam-macam, ada nang mangamira, ada nang mamuto kena. Tuh. Nah, garisi urang sudah. Tuh guru tuh kada setuju lawan pemerintahnya. Padahal nang musuh nang nyata haja kita tuh ya Allah. Nang musuh nang nyata tuh kita, kita jangan terlalu memikirakan apalagi nang kada nyata lagi. Belum kelihatan lagi. Oh, dahulu bila batuk, bukahan urang samasigitan. Ya. Ih, bukahan sudah. Ya, nang kasihan nang mati-mati nang musim corona tadi itu. Ada nang kada mailangi lagi sudah macam-macam, luar biasa. Akhir zaman kita nih hidup sudah. Tapi yakin-yakin aja tuh kita tuh lah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaikah." Tidak ada satu kumpulan Majtama'a qaumun, tidaklah berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mau itu masjid kah, majlis kah, pokoknya di situ kita mengingat nama Allah Ta'ala, bersalawat kepada Nabi Muhammad, ada pelajaran ilmu agama, itu Baitullah barataan. Tidak ada satu kumpulan daripada berkumpul di rumah Allah Ta'ala, mereka membaca Al-Quran macam-macam, yang seperti kita membaca maulid, mendengar pengajian, illa haffathumul malaikah. Di antaranya tuh, kecuali ujar Nabi kita, para malaikat meliputi, illa haffathumul malaikah, kecuali para malaikat meliputi tempat itu. Malaikat datangan. Ini malaikat ini bawaan nih, ini ada acara di Anjir nih jar. Mun Pelaihari buhan Tamban datangan aja nih. Kita warai kada melihat. Inya ada malaikat, innalillahi malaikatan sayyahin. Ada di antara bagi Allah Ta'ala itu jar Nabi malaikat-malaikat nang mancari-cari, berpatroli inya di mana ada majelis ilmu, di situ inya dudukan. Jakanya kita melihat di kipas angin ada, di lampu ada, banyak pada kita malaikat-malaikat tuh. Bawiaan inya, ayo datangan ke sini, ayo datangan, ada acaraan. Mapa inya datangan tuh ya? Ujar ulama nang pertama inya jadi saksi, manyaksiakan. Kena ditakuni Tuhan, hei datang di mana buhan ikam? Datang wadah guru Fahmiansah. Padahal Tuhan tahu ai sudah. Mapa di situ? Oh, buhannya bamaulitan, membaca ini, membaca ini. Napa garang buhannya itu bakumpulan? Handak napa garang? Handak surga kayaknya. Ih, jar buhan malaikat. Suah lah malihat surga lah? Kada suah pang lagi. Buah jakanya suah kaya apa lih jar Tuhan. Napa lagi nang dipintanya? Minta lindungi daripada api neraka. Suah lah malihat neraka lah? Kada suah pang, cuma mandangar haja takutan kita. Kada usah gin api neraka, kompor gas dihidupi banyak, duduki 5 menit. Insya Allah sampai ka tahi-tahi hirang. Kada lagi kuning sudah. Kompor gas duduki 5 menit, banyala burit. Itu kompor gas apa pang apinya? Urang malas nang apinya biru tuh nah. Ya, anu tukang las, tumat pang anu burit ulun lasakan sedikit. Belubang tuh pang. Itu seapa pang apinya neraka tuh, belum apa-apanya lagi. Seandainya tuh lah api neraka tuh sedikit nang kaya nang anu, mencurat sedikit ini ke alam dunia, hancur dunia nih ujar Nabi kita. Hah? Napa garang niatnya buhannya bakumpulan situ? Inya kada wani lawan api neraka. Suah lah malihat lah? Eh, kada suah pang, cuma mandangar rancak haja sudah, kada wani buhannya. Saksiakanlah, ujar Tuhan. Wahai para malaikat-malaikatku, semua nang hadir di situ aku ampuni dosa-dosanya. Termasuk maling sandal taumpat jua. Termasuk nang niat nang kada baik diampuni Allah Ta'ala jua. Itu keberkahan orang duduk di majelis ilmu. Ya dahulu tuh ada seorang Habib tuh lah bakisah sidin. Ujar sidin, di Yaman tuh ada majelis, banyak majelis ilmu yang lah. Habib nang ini pinandu, semua nang hadir-hadir itu sudah kenal orangnya. Lalu jar sidin waktu asyraqal, waktu nang ya Nabi salam alaika, ada sakalinya jamaah nang kada suah datang, datang. Wah, jar sidin urang hanyar pinanya nang datang nih. Ini buhan Jalapat, buhan mana kan ini? Suah datang, datang nih. Nah, sakalinya si Habib tadi malihat di langit nih tabalah. Turun rahmat Allah Ta'ala pas banar karena sidin tadi itu. Pas banar urang asyraqal, rahmat beikungan, lain Haji Rahmat lain lah. Maksudnya kelihatan urang apa kasyaf melihat ada bentuknya pas karena seawakan sidin tuh karena dapat rahmat Allah Ta'ala. Sabulan kemudian dihadangi kada suah datang lagi. Sakalinya meninggal, mati sidin. Nah, jadi ujar Habib tadi, tahulah nang meninggal dunia tuh lah. Itu meninggal husnul khatimahnya. Itu mati beriman orang itu. Jadi jar buhan jamaah nang lainnya, itu guru ai, itu rentenir, tukang tagih hutang. Anda perlu uang, hubungi saya. Tapi bila wani berhutang, tajual sepeda motor tuh. Nah, itu gawiannya maambil hutang nang babunga-bunga. Urang tahu nah barataan. Tapi jar Habib, aku tahu inya tuh husnul khatimah matinya. Kenapa? Nah, jadi datang sakalinya jar riwayatnya, jadi datang ke majelis itu handak managih hutang ke rumah urang nih. Datang ke rumah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi jar nang bini, nah iya managih hutang pulang am nih. Abahnya kadada. Nah, ya kalo kadada pulang, bila aku datang bukah pulang urangnya. Kamana garang abah ikam, laki ikam kamana? Ka majelis. Kada aku datangi jua ka majelis nih jar. Jadi datang ka majelis tu kada inya handak untuk maulitan kada, mencari nih managih hutang. Nah, jadi lalu dicari sidin di majelis. Nah, ini urangnya hajinya nih. Ji, ji, bayar ji, bayar ji. Kaina jar ji kena. Ikam nih kaina, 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 kaina anu pulang. Terpaksa jadi bayar di situ jua. Belum tuntung maulid, bulik sudah sidin sudah. Tapi dapat rahmat Allah Ta'ala. Harau matinya mati baiman. Nah, jadi pokoknya kita itu hadir aja dulu. Hadir kita niatakan ya Allah. Niat kita napa yo? Nih, minta pagar lawan malaikat tadi. Malaikat nang jar ulun tadi kita sambung lagi. Malaikat tadi itu tujuannya nang pertama jadi saksi bahwa kita sedang berada dalam kebaikan. Saksinya malaikat. Amun saksinya manusia, dustainya aja bisa ai. Tapi kalau malaikat pasti bujur sudah. Yang kedua tugas malaikat ini maaminakan doa kita. Kita berdoa tadi ini bukan hanya pian-pian aja amin, amin. Malaikat maaminakan. Maka bila malaikat maaminakan doa kita, urang nang kada badosa, nang selalu paasian lawan Tuhan, kada pernah maksiat maaminakan, pasti kabul sudah. Ya kita nih Pak, ulah jadi kada pangabulan berdoa nih, dosa banyak banar. Hanyar bangun guring malihat urang mandi betilanjang sudah. Hanyar bangun guring ya Allah malihat HP sudah nah. HP ini alahan pada nang bah diantari urang. Nah, ya tawa surangan malihat macam-macam ai di sini kalo mun handak membuka aja tulis aja pian macam-macam situ kaluaran. Nah, lalu kita dosa-dosa tuh nah banyak banar lawan kita sehingga lambat banar kabul. Mulai umur nang 17 tahun badoa mudahan ya Allah kawin ya Allah kawin ya Allah kawin ya Allah. Ini 35 belum kawin-kawin lagi. Misalnya tuh kada pangabulan, napa? Dosa banyak banar. Nah, mun supaya cepat pangabulan doa tuh kita umpat hadir di majelis ilmu, umpat duduk di situ, berdiam aja, Tuhan tahu aja niat kita sudah. Jadi jar malaikat mudahan hutangnya lunas, mudahan apa ngari tu lakinya ampih panyarikan, mudahan nang bini ampih pamamaian, amin amin amin, didoakannya sehingga kita datang di majelis dua tiga kali, insya Allah hilang aja penyakit-penyakit tuh. Ada urang datang ke majelis, sakanya bulik ke rumah membawa waluh lima biji. Waluh urang lima biji diambil jalan pahumaan bulik. Eh, jar nang bini, maka datang di majelis guru pami membawa waluh urang pulang lima biji. Jadi jar nang laki, ini lima rajin 10 tahu lah jar. Kan bakurang sudah. Rajin 10 tahu lah nang kubawa ini lima aja sudah. Berkat pengajian bakurang lima biji sudah. Kina minggu kina turun pulang tiga biji membawa waluh urang pulang. Kina jar guru nah haram, kada boleh, kada boleh ini ini. Nah, akhirnya kina kada lagi mawa waluh urang. Mawa banih urang pulang sidin. Nah, insya Allah tuh bila kita mau haja, kenapa ya malaikat umpat ambil bagian jua. Inya umpat mendoakan kita. Yang ketiga, malaikat itu inya membentengi kita. Membentengi supaya kita tuh aman. Itu pian tahu lah. Dajjal tuh kada masuk Makkah Madinah tuh ya Allah. Itu jar Nabi tuh dikawal oleh 70.000 malaikat. Makkah Madinah tuh nah, itu dua tempat itu aja nang Dajjal kada masuk. Mun ke Tamban ini datang jua inya kira-kira. Sini kan masuk jua kira-kira ya lah. Cuma kita kada menemui pang Dajjal tadi tuh. Nah, dua tempat aja jar Nabi nang kada dimasukinya, Makkah, Tanah Haram lawan Madinah. Kenapa ya? Dikawal para malaikat berjagaan. 70.000 manjagai, Dajjal kada wani masuk. Sakalinya dapatnya acil corona masuk. Kada jadi bahaji urang. Masker barataan nah. Di Makkah kada kawa bahaji urang tulakan. Padahal ya Allah, Nabi manjanjiakan sudah itu sudah. Makkah Madinah banyak malaikatnya, tapi yang ngaran kada kawa ya kok sudah. Kada kawa ai sudah urang umpat aturan, kada umpat aturan urang, di situ urang kena impor macam-macam. Akhirnya terpaksa nang kaya itu sudah. Kan padahal itu tempat mulia sudah. Nih Nabi kita sambil berdoa, sambil bermasker, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh, jar Nabi, napa kuburku ini bebau kah? Ulun datang kepada guru sini aja, mulai rumah situ betutup. Assalamualaikum, ya Allah. Pasti tersinggung sidin kira-kira. Napa guru? Bepicik hidung, bau tahi ayam ke rumahku. Nah, ini tempat mulia di masjid, di majelis ilmu, di Makkah, di Madinah, tempat nang baik-baik itu kita yakin aja sudah. Bila masuk ke situ dapat perlindungan malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan belum ada kejadian lagi orang mati corona di majelis lagi. Nang rancak udah di tempat lain jua, cuma ya tadi itu dasar habis umur jua intinya kan. Nah, jadi kita yakin-yakin bakumpul lawan orang-orang mulia, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita ya tadi nang kita hauli orang mulia, jelas sudah itu sudah. Bakaramat hidup-hidup sidin. Ya lah, ini nah nyata karamat membuka hati orang tuh nah. Bah, ada orang membuka supermarket, nang handak ke Sekumpul bensin gratis, termasuk nang kada ke Sekumpul kan maisi pol jua. Mana Ji? Sekumpul kah? Ya isi minyak, isi dulu ya kalau kayak itu. Ini kan orang madang-hadang sudah. Pabila lagi? Ya julun di Amuntai orang besar-besaran orang jua. Hah? Jadi jar buhan Amuntai ini nih handak mahauli, jadi betakun dulu lawan Haji Hasbi, Haji Hasbi itulah. Anu, jadi Haji Hasbi, aku nakuni lawan anak guru dahulu. Lawan anak guru, boleh kada? Nah, jadi imbah betakun, jadi jar anak guru nih, jar abah hauli ha. Masih anu orang lagi berhubungan masih. Jar abah anu ha. Ya sama besar-besaran di situ tuh. Cuma aturannya nang kayak di Sekumpul jua, kada ada ceramahan, kada ada sambutan gubernur, wali kota tuh kada boleh. Nang kayak itu jua, jadi berkah banar tuh pang sudah guru kita. Mudah-mudahan kita nih taumpat barataan dapat syafaat sidin, dapat keberkahan daripada guru kita, Guru Sekumpul Martapura. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lapar kalau parut nih? Belum. Makanan nah kalau guru lah. Yang ada makanan kita buangi sandal sidin. Ada aja, insya Allah mau kada ada tuh menukar mie goreng ya kalau. Jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala, anu, gatal lah rakungan bila handak bapandir, gatal sedikit. Dan sehat barataan kita. Ini bulan adalah bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena bulan ini bulan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dimuliakan oleh Allah Ta'ala, yaitu Rasulullah diundang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa tuh berapa kali handak melihat Allah Ta'ala, meminta lawan Allah Ta'ala, kada dapat lagi melihat Tuhan. Ujar Tuhan, "Wahai Musa, mun ikam kawa melihat gunung nitu nah, gunung tuh kada pecah, gunung tuh batatap, kawa tuh melihat aku." Sakali Tuhan handak bertajalli di situ, handak banampak jar kita lawan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala nih, kada tahan gunungnya, pecah, kada kawa melihat Allah Ta'ala. Nabi Musa nih, cuma Nabi Musa kawa mendengar kalamullah, kawa mendengar kalam Allah Ta'ala langsung. Makanya nang mahadang Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau bulik daripada batamu Allah Ta'ala itu nang paling menunggu ya Nabi Musa. Nabi Musa. Kenapa ya ujar ulama? Karena ujar Nabi Musa nih, aku sudah lawas handak melihat Allah Ta'ala, kada kawa melihat Tuhan. Barang aku melihat orang nang hanyar datang melihat Allah Ta'ala. Nih, orangnya hanyar datang, masih fresh lagi. Jak orang datang haji itulah belum apa-apa lagi diragap kita langsung, luar biasa tuh berkatnya ya lah. Orang datang haji, oleh-olehnya lah, jangan. Ya, kurmanya lah aja. Belum lagi di anu, kuper belum dibuka lagi, belum tulak ke mana-mana lagi, belum berjalanan lagi, belum berdapat dosa lagi ya lah. Nah, ini Nabi Musa mahadang, ini urang nih hanyar batamu lawan Allah Ta'ala. Aku lawas jar Nabi Musa sudah handak melihat Allah Ta'ala, kada kawa, barang batamu ini barang orangnya. Nah, napa nang dibawa? Tujuan Allah Ta'ala maundang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nih. Dua nang kita ingin bicarakan. Yang pertama di antara tujuan Allah manulakakan Nabi kita itu, Allah handak mahibur Rasulullah nang waktu itu dalam kesedihan luar biasa, Pak. Napa nang disedihakan Nabi ya? Nang pertama sedih berdakwah nih. Kada, tapi ada nang umpatnya urang. "Qulu la ilaha illallah tuflihu," ujar Nabi. "Ucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasul, engkau beruntung. Kujamin sudah selamat sudah," jar Nabi. Itu kada mau. Padahal sembahyang belum ada, puasa belum ada lagi. Maimani Allah Ta'ala Tuhanku, Nabi Muhammad nabiku, itu urang Makkah ni ngalih banar dibawai. Dibawai ke dalam surga ngalih banar. Pun Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda, Abu napa-napa kah? Kada mau maumpati. Padahal handak selamat, Pak. Kan memang mulai bahari ya sudah kita tuh lah, lah. Bila dibawai nang baik-baik tuh ngalih banar. Tapi mun sudah pengumuman ada orang, "Pengumuman, pengumuman, pengumuman, hadirilah. Malam ini akan datang artis Luna Maya, Ariel Peterpan beserta dengan nang pokoknya nang gana-gana susu datangan." Tuh kanjir situ tuh. Uma nang betianan gen tulak jua. Nang kimpis sapida motor manambali, saparanakan, padahal acaranya mulai jam 9, sebelum maghrib datang sudah. Wah. Tapi mun sudah, malam ini kita insya Allah akan melaksanakan peringatan Maulid Nabi di langgar kita. Jadi kepada ibu bapak-bapak, agar kita malam ini datangan barataan. Jar nang bini, aku sakit parut. Ujar nang laki, kasusuban tadi, ngalih banar tulak nih. Manulaki haja pada pemakanan tuh. Koler banar. Itulah sudah tuh mulai zaman Nabi sudah. Bila dibawai baik nih ngalih banar. Apalagi dipintai duit, makin nyai lagi bersedekah. Sedekah tuh berat ya. Ya julun tadi bila di masjid tuh nanya. Pina ngalih mambuati. Soalnya mencari mana 2000 tadi yuli jar. Padahal harga 10 ada, harga 50 ada, harga 100 ada, 2000 tuh kan bagamat mambuati kisah ikhlas nih ya Allah. Itu batampai kada apa 2000-annya tuh. Mau makan aja aku nyumbang gasan arwah Haji Udin, Haji Ahmad, Haji Anu, selalu dibuka 2000 aja duitnya. Maigau tuan guru membacakan arwah sidin aja. Laruhi, laruhi, nah, jadi, oh, laruhi, laruhi napa? Siang tadi mahaul banyak banar nang dibacakan doanya. Oleh amplopnya 2000-annya. Nah, arwahnya kayak apa baginya di situ ya Allah. Modalnya tuh gasan paninian saurang, gasan kuitan saurang, rumah, rumah arwah kai, kulkas sidin manukar, mobil ada, tanah ada, warisan banyak. Eh, sakalinya mahaul, gabin lauknya. Misalnya, uma aja mangirimi kai gabin sakalinya. Mun banyak duitnya, bila urang tuh lah apalah, makin kanyang mariga urang, itu makin ganal pahalanya. Ya, kanyang banar aku aja, masya Allah. Itu luar biasa. Kada usah bebacaan kan sampai pahalanya sudah. Apalagi bebacaan tahlil. Ini jamaah membawa limau nipis, membawa apa lagi, anu nih, melumbuk, dikira gangan sup makanannya. Tahlilnya nah kada, kalau ada bunyi sinduk, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bunyi sinduk kadada, apa-apa kadada. Ya tadi, gabin cap ayam makanannya. Kamana mamacah lumbuk nih jar urang nih. Nang dihauli urangnya luar biasa misalnya. Jangan kita, ya kita deh. Dibawai basadakah nih ngalih banar, itu termasuk nang paling sulit. Bahkan dalam kitab Al-Jawahir itu, Jauharatul Lu'lu'iyah disebutkan, situ ada kisah. Jadi ulama nih menyampaikan, siapa yang kawa bersedekah, dia mengalahkan 70 syaitan, jar sidin. 70 syaitan nang mamiruhuti kita, nang manggantungi awak kita supaya kada jadi maungkai duit tu 70 syaitan. Jadi urang nang kawa manimbai duit 100, wakafnya cil, wakafnya timbai urangnya, timbai duitnya. Ada urangnya lagi muntah tatimbai jua di situ. Mudahan masuk surga, mudahan naik haji tujuh kali, jar. Sekali dibuka, muntah, mudahan tabalik muturnya, jar. Kenapa muna urang nang mutur kol laju-laju? Wakafnya cil, wakaf. Ini nang muntah nih, tok timbai, tagugur dalam wadahnya teh, ganal banar bebungkus. Mudahan naik haji tujuh kali, jar. Sekali dibuka muntah, mudahan tabalik muturnya, jar. Nah, taubah doanya. Ya, orang mana macam-macam nah Tuhan. Nah, jadi siapa kawa bersedekah, inya telah mengalahkan 70 syaitan, jar tuan guru ni maucapakan. Lalu akhirnya ujar nang jamaah ni, "Ulun guru ai, ulun kawa mengalahkan 70 syaitan itu." "Ai," jar guru, "cepat bulik. Bawa sedekahnya ke sini." Wah, ngincang bulik. Membawa baras, maangkut sakarung. Nah, mana syaitannya? Nah, nyamannya maangkat, mana syaitannya, jar. Jar si guru, anu nang angkut pas di muha lawang situ ada nang bini mengandang, nah, nang bini, "Mana nang bawa baras tuh?" "Aku sudah berniat manyai bersedekah." "Banyaknya saitu," jar sidin. "Sesinduk cukup ai, secangkir cukup ai ha, apa bakarung-karung kada." Nah, kada jadi bersedekah. Tuh jar nang bini, pilih handak bersedekah. Tahambur baras sudah. Datang ke langgar, datang ke majelis, limbai tangannya, lamah limbai. "Eh," jar guru, "mana sedekahnya? Ikam kawakah mengalahkan 70 syaitan? Bawa sini sedekahnya." "Tadi guru ai, Ulun sudah kawa, sudah mengalahkan 70 syaitan sudah. Ulun bawa angkut barasnya. Sakalinya datang mamanya syaitan. Mamanya indungnya sakalinya. Ini acil jangan tersinggung ja lah. Jangan pian dipadah, "Masya Allah, guru madaku syaitan," kada. Ada ini amun inya nang kaya itu tuh syaitan jua ai. Artinya napa ya? Amun laki nih malah rajin duduk di majelis ilmu nih, ada guru Pak Amis ini. Insya Allah urang tuh murahan kina. Pasti inya tuh kina nyaman mengeluarkan duit. Inya tahu pahalanya. Tapi bila bini nih lah kada bisa nuntut ilmu, laki aja mengunyur surangan ke majelis, bini ditinggal. Bini itu pamalar tuh kina. Amun bini nang rajin nuntut ilmu, laki kada, uma ngalih banar narik yasinan tuh. Jadi jar nang bini, anu manyai, anu abahnya kita nih hari Minggu nih anu, ini yasinnya babila di sini kira. Ada jaka yasinannya nih. Nah, malam Jumat misalnya atau napa kaya lah, nah ya ibu-ibu nih. Jadi jar nang laki, ayo ha. Berapa kananya? 200 ribu jar. Makanannya rancana gangan sup pang ayam tu nah. Cuma tambahiakan abahnya ai. Tambahiakan 200 ribu bas kada cukup urangnya, maka bibinian ni bila saruanan tu kada surangan, saparakat alat mandulang dibawa, tas ganal-ganal ha pulang. Itu wadai manakib habis linak dalam tas kada taungkai saminggu, ah basi sudah. Tapai dibuat, sumangka dibuat, ya Allah, bawakan anak ja. Cucuku katuju nang kaini, inya cucunya saurang jua nang katuju. Katuju ja anunya, anu pisang ni ja, pisang nang kada tamakan dibawa jua. Julung rajin bila nang mambawa tu bawa ha cuma nang dimakan. Ini sampai bagantung tas saminggu buruk basamut dalam tas. Mambawa wadai manakib tadi tu misalnya. Nah, bah. Jadi amun nang 200 ribu kada cukup, ya sapa duitnya saitu pang sudah. Aku dah manambahi ja nang laki. Uma. Padahal bila basadakah nang pian lah, minimal ikhlas kada ikhlas jar ulama dapat 10, satu diganjar 10, apalagi ikhlas makinnya ai. Hah? Bah mambari makani urang nih pian paling ganal pahalanya sudah. Dan di dalam kitab disebutkan paling cepat gagantiannya, paling cepat balasan yaitu memberi makani urang. Itu paling cepat sudah. Ulun lah di rumah tuh alhamdulillah tuh bila malam Jumat bemaulitan. Nah, ya mambari makan 20 orang. Kita tertinggal duit 50 ribu di kantong. Pas subuhnya salaman, minggu aja buka 500. Tahu subuhnya aja diganti urang sudah. Kena kadang-kadang kita ada kakawanan datang, anu, "Brar, ambil aku di bandara." Kakawanan sekolah di mana-mana kayaknya. Sementara belum sampai ke Amuntai, sehingga ulun maambilinya. Ya ulun mana bini, bukan anu bemasak ini, inilah kenapa kada disangakan apakah. Duitnya mana ada juga, kita seadanya aja. Nah, kada baduit lagi kita sudah. Paling sore hari tuh. Assalamualaikum, guru, sini dulu setumat ada yang dipandirakan. Napa? Nah, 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 sebenarnya semua munjuan pian nah. Nah, ya, buka 700. Nah, pengeluaran 200 ribu aja. Itu basadakah makanan tuh jar ulama tahu cepat dibayari Tuhan. Luar biasa itu. Nah, jadi amun kita nih lah kada beilmu, itu pian pasti sudah pamalar sudah. Pasti sudah. Nah, nih, napa ngarannya tuh lah? Coba kita bayangkan. Kita bayangkan tuh lah, kita anu, ini urang tulak ke Jawa ya, kalau ulun nih biasanya lah jaka kada corona rancak ke Jawa bila membawa urang ziarahan macam-macam. Kita urang Banjar ini pala mula bila ziarah ke Jawa tuh singgah wali seikung. Sudah kah, Bu? Kena dulu guru, masih ada batutukar ja. Pamulaan sabis, buliknya dua bis. Yang ulun nih. Asalnya basandar. Hanya lima walinya, kada kawa duduk lagi sudah. Apa mau nang menukar nang macam-macam. Di sini kan sudah mampir ada bajual jua. Cuma capnya cap Jawanya tuh kadada. Nah, nang ngalihnya kina kaya apa ya? Nang ngalihnya tuh kina di bandara. Ayo jar ulun, bawa, bawa, ingatakan cil, bawa, maninting kai-kai ini, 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 menukar segala nang karupuk, nang apa-apakahnya, amplang-amplang nukar jua nang kaya itu tuh. Di sini kan ada ya bajual ha. Suruk rinjing manukar jua. Nang cap-capnya nang Sunan Kalijaga aja, macam-macam ai. Nah, kaina nang ngalih itu di bandara, coba ulun membandingakan nih. Jadi urang nang ada jua pian urang nang pintar nang rancak ka Jawa nih, mambawa tas tenteng aja sabuting. Singgah di anu. Jar ulun, mana barang pian, Pak Ji? Sudah ulun kirimakan jar. Berapa tukarannya? 10 juta. Ini betoko sidin di Sudimampir situ. Betoko. Kena singgah pulang sana, ngunyusut hilang. Kadada membawa barang apa-apa sidin. Datang ke Banjar, kada lawas nih datang anu kiriman sudah. Saurang datang barang uma banyaknya, berapa kudi manukar. Kadada mariputakan di bandara sidin, cut, cut, masuk. Nang membawa segala panci, membawa sudu rinjing tadi itu. Uma banyala tarus, net, net, cil, pacul, cil, salawar pian, cil, jar. Sampai nang anu cucuk baju kan dilihatinya jua. Sampai tepacul salawar sebelah. Jadi jar nang di atas bandara mahadangi, lawasnya bungul banar sidin tu jar. Napa-napa nang ditukar di bandara. Hibak tas dibukainya barataan, pesawat tatunda mahadangi kai haja lawan nini. Han lapahnya pemeriksaan di situ tuh. Kenapa yo? Karena inya membawa saurang. Nang kaya itu jua pai bila kita nih lah kada mau basadakah, kada mau manyumbang macam-macam, bawa ha kena ka kubur saurangan, angkut di situ nah. Macam-macam diperiksa urang. Bini tiga beisi, saikung-ikung kada baamas-amasnya lagi. Mobil dua buah di garasi haja, 2 tahun mahidupi haja. Nukar pulang mobil. Itu malambati masuk surga kena. Amun kada kita kirimakan badahulu duit kita nih, lihati kena batimbang, sakit nah, tapaluh, malawasnya, kakawanan masuk surga sudah, saurang masih lagi. Lambat kena proses. Tapi kalau kita kirimakan badahulu, kita mahadang sudah, sudah di situ dudanya. Kita nak kalapahan di padang mahsyar. Jadi ja sedekah kita, ya di sini, di sini, ja umpat ulun aja. Pian wani nyebrang lah, kada wani ulun, dah umpat aku aja. Sedekah tuh kena membawa. Duit kita tuh nang mambawa kenanya. Basiapa nang wani manyebrang jambatan Siratal Mustaqim nang panjangnya, apa ngarannya, lebih tajam daripada pedang, lebih halus daripada rambut. Jambatan nang baayun haja gan kada wani manyebrang. Apalagi nang kaya itu kita kada kawa pakai akal, kada kawa lagi sudah. Nang kawa tuh siapa ya? Tuh kena sedekah kita datang. Kena ada saatnya pian, ada saatnya kita tuh kena handak basedekah kada mana dima lagi urang. Ji, anu kah, anu, kada, kada, cukup aja sudah. Kada, cukup aja. Nah, tahu rasa kena kita. Ada saatnya kita sugihan barataan kena. Mudahan sugih barataannya. Ini tampulu ada nang mambukakan lahan. Ada yang kirimakan, kirimakan, kirimakan. Kena kita masuk kubur kena. Ah, ditampayakan Tuhan. Tuh, jar Tuhan, ampun ikam, tuh, nah, tuh pohonan ikam, ikam apa tuh, bah kita rumah dalam dunia halus banar, sakalinya berkat sedekah tadi tuh macam-macam ditampayakan Tuhan. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur pang sudah. Nang saikungnya pamalar urangnya. Rumah ganal banar. Yang tasinggung rumah ganal ya lah. Tapi bila yasinan kada suah di rumah. Napa maka kada di rumah pian, jar? Baisi impun, jar. Dah hakun kok. Kena nukar nasi di luar. Iwaknya masya Allah, ayamnya balah 25. Ada dapat kukunya wara. Ini kakanakan nih lah. Bahari kalau lagi zaman ustad tuh, saya sekolah juaan bahari tuh lah. Bila undangan guru ai, bila kan santri nih bu ai, bila nang ngaran nang di dalam pondok nih, apa nang dimakani urang itu pang, teng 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 ya. Makanan, lihat iwaknya tahu, halus banar. Ya lah, kena ada kicap, uma kicap nih sehari habis, ha, barataan marasai. Jadi mun di ulun bila kiriman, mun kakanakan nih, jangan anu sedikit, andak di dapur kicap kah, apalagi ngarannya tuh, apa kananya, jadi bersedekah situ barang kita. Nah, pas ada undangan, nama-nama yang di bawah ini agar bersiap-siap undangan ke Anjir, ya uma itu, wah, mudahan aku tabuat, mudahan tabuat, sebab makanannya tuh kena nyaman. Makanannya. Jadi suah Guru Ahmadiyah dulu diundang di Palam situ tuh. Bus ayam, sini bisi ayam ribuan. Pas musim ayam matian nih. Jadi ayam saikung ayam putih itu tatak dua aja. Datangan santri ke situ. Urang kampung diundang jua. Urang kampung nang ini ayam sedikit, mana marasa uma banyak banar sisanya. Sakali santri mengucup lawan tulang-tulangnya. Baunya jarang makan ayam ya kalo. Jarang makan ayam tuh jarang. Jadi bila dapat mak, masya Allah, uma surga dunia tuh pang sudah. Jadi makanya bila handak maundang kakanakan nih, maundang 10, masaknya 50. Amun nasi kotak makanannya lawan kotak-kotaknya habis. Nah, jarang makanan nyaman tuh jarang ya lah. Amun jadi tuan guru kena sudah masya Allah napa handak ada, ini ada, ini ada. Ya lah, mudahan jadi urang alim barataan. Nah, terutama nih kakanakan kita nang sakulah mun sudah ada kena pondok di sini ya lah. Masya Allah kada jauh lagi kita menyakulahakan sudah di kampung kita saurang, maka bila ada pondok tuh pian pasti Islam jalan situ, rami kena urang, urang baburdahan, kakanakan di saurang ya lah, kena urang maulitan, urang main judi ampihan kena, nang maangkat salon karaoke ke halaman tiap malam minggu ampihan dah, supan kena, nah urang bakupiahan laluan saurang nah, pak, nah. Tuha sudah, gantung baterai haja masih. Supan kena. Cucunya masuk pesantren, kainya, oh kai, oh cucuku jan, supan kena kada lagi sudah. Ampihan. Nah, mana nang pina nang baju apa ngarannya, baju daster nang kada bakuku tangan, ampihan laluan sudah. Ini kaluar situ nah, tarabang indruk kasihan, salawar hijau kalihatan di dalam. Uma haja tukang bica rabah. Bica tuh bannya tiga ya rabah jua. Apalagi ban sepeda motor makinnya. Babangun guring langsung tulak kalau wurr jar. Uma tarabang indruk nah. Sian banar kai-kai nah, tatitikan liur sidin. Siapa ju nang lalu tadi ju sidin. Kadada lagi nang laluan nang kaitu sudah. Kadada lagi sudah, kenapa ya suasana Islami itu ada. Nang jadi imam banyak, nang handak babacaan, manyaman pian. Kita doakan mudah-mudahan guru lah, mudahan lancar pembangunan, mudahan pesantren jalan dan kita bantu, jangan amin-amin wara aja pian itu. Amin ya, duitnya 2000 aja. Aminnya tuh bila ada niat, ada niat, ada niat, nah itu pokoknya aku bila ada rajaki ku andak situ. Kaina kita kada lapah lagi, mati kada lapah lagi. Nah, mengunyur aja dalam surga disambut oleh sedekah-sedekah kita tuh. Al mar'u fi zilli sadaqatihi, ujar Nabi. Seseorang itu di bawah naungan sedekahnya. Urang kapanasannya sedekahnya menaungi kita. Ulun guru bawa payung pang jangan ke dalam kubur aja. Bawa ha, hancur jua. Apa payung kena angin aja hancur ya Allah. Sedekah kita, sedekah kita. Nah, luar biasa ada tuan gurunya pulang. Ada nang mahuluakan nang baik-baik pulang. Itu syukuri banar sudah bila ada kita diisi nang kaya ngalih pian mancari. Ada kampung urang di komplek perumahan, isinya tahi cacak wara. Bila kita sembahyang situ, astagfirullah, tahi cacak tiga biji bajarikit. Mambuangi tahi cacak itu tuh jar guru napa ya, saikung bidadari. Mun tahi kambing pang guru jar. Mun tahi kambing bungul ngarannya kaumnya. Mun sawat kambing masuk ke dalam masigit. Kambing masuk dalam masigit bahira misalnya. Mun tahi cacak aja bidadari, mun tahi kambing pang guru jar. Mun tahi kambing itu tukang bersih kadada ngarannya di situ. Nah, kita kada langgar baisi, urang maulitan rami, kamu urang Isra Mi'raj ada nang mamimpinakan luar biasa. Mun mancari guru lain baistilah macam-macam. Ngalih ai kita macam-macam ai. Nah, ini kita syukuri lawan Allah Ta'ala. Bila ada pondok pesantren, bila ada pengajian, ada tuh calonnya kina pulang. Ada kina penerusnya kina. Rami kita. Nah, itu. Nah, jadi kita dukung lawan duit-duitnya, lawan dana-dananya macam-macam pikiran dan didukung lawan napanya dukungan barang. Ayo jaku kada kawa mandukung, dah pokoknya siapa aja bawai nang sugih-sugih, Haji Amas, Haji Baras, Haji Walid, bawai barataan supaya agama ini maju. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nih lah. Waktu jadi kenapa maka Isra Mi'raj nih? Di antaranya karena Nabi sedih, Nabi manangis kamatian dua orang nang paling sayang lawan Rasulullah. Pertama paman sidin Abu Talib. Abu Talib ini jagau urangnya. Selama Abu Talib masih hidup, ujar Nabi kita, "Ma zalat Quraisyun qa'ata anni hatta mata ammi. Ma zalat Quraisyun qa'ata anni hatta mata ammi." Senantiasa urang kafir Quraisy takutan lawan aku sehingga pamanku meninggal dunia. Imbah paman meninggal dunia, wani buhannya nih manarik surban Nabi kita, maandak napa ngarannya kotoran unta di belakang Nabi. Oh, dahulu pandir wara. Bila ujar Abu Talib, napa garang? Kada jadi. Hah? Pandir wara ai wani. Imbah Abu Talib meninggal dunia, wani buhannya. Makanya Nabi kita itu sedih meninggal preman keluarga pulang. Ini preman-preman tuh perlu jua hadir di majelis ilmu. Jangan berdiri di panggung karaoke terus. Bila karaoke nah berdiri di atas panggung, "Eh, jangan naik, jangan naik." Nah, coba hadir di majelis ilmu. Bila guru, pian sampaiakan ja guru. Napa haja pian sampaiakan? Kisah mainan kah? Kisah napa kah? Bila ada mahantam pian, ulun nang maju. Nah, itu. Ini gurunya hilang sandal. Kendaraan kimpis, betulisan di motor, "Awas bila kasini pulang ya," pucat sidin. Yalah, itu preman-preman tuh Sayyidina Umar. Didoakan Nabi kita, "Allahumma a'izzal Islam bi ahadil Umarain." Ya Allah, muliakan Islam dengan salah satu dua Umar. Tasarah pian Umar bin Khattab kah, Umar bin Hisham kah, Abu Jahal atau Umar bin Khattab. Nah, manakah? Sebab dua nang ini berpengaruh di Mekah. Bila Abu Jahal basuara, masih buhannya. Hai bubuhan anu macam-macam disambati. Adakah sudah mandangar habar? Kada tahu, jar buhannya. Adakah mandangar habar hanyar sudah? Kada tahu. Napa garang habarnya? Umar sudah berislam sudah. Mun handak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, hadangi Umar. Umar lewat jalan sebelah sana. Kada yatim jar Sayyidina Umar, bininya janda, hadangi, aku lewat jalan sebelah situ kina. Abu Jahal kan ke pinggir barataan. Sebab Sayyidina Umar ini luar biasa tuh pang. Jaka Zaman wahini urang karis, mandau, samurai, di awak hibak. Coba, ini melawan zaman Nabi kita lah. Bila macam-macam, ya Rasul, aku bunuh kayaknya nih. Jangan, jar Nabi. Hah? Ini Sayyidina Umar ini, tapi jagaunya untuk agama. Itu nang parlu nih. Ini nang jaga-jaga di karaoke, takumpulan. Takumpulan kina, ya tadi begantung baterai di situ. Terus saya pernah lalu guru anu, guru Fahmi, tulisi bila lalu situ, anu apa, ku kipisi bannya ya. Ngalih kita nang kaya itu. Ini kita gunakan kejagauan kita itu gasan mendukung agama. Sehingga Islam maju cepat. Kan Sayyidina Umar masuk Islam itu, ini imbah Umar masuk Islam. Dahulu sebelum Sayyidina Umar masuk Islam, kadada yang wani sambahyang di Baitullah tuh kada wani. Coba ini sambahyang di situ. Ya Ibnu Mas'ud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nih, ya Rasul, ulun minta izin. Napa jar Nabi? Ulun handak sambahyang di Baitullah. Jangan jar Nabi. Tuh urang kafir banyak di situ. Kada ulun handak sambahyang situ mancuba nih. Jangan jar Nabi. Ayo, ayo, ulun mana merasa kali barang. Hanyar mangkat takbir, malatuk kepala atawa kurang sudah. Allah tapuk, jangan jar Nabi, ya kalo. Ya kan makin urang masih urang jaga-jaga di situ. Imbah Sayyidina Umar masuk Islam, pengumuman sini. Siapa handak sembahyang di Baitullah, sembahyang. Bila ada macam-macam, Umar melawannya. Ini urang barataan. Nah, itu luar biasa. Makanya Nabi berdoa, nang jagau parlu mendukung lawan agama. Urang tuha Sayyidina Abu Bakar, nang sugih Sayyidina Utsman, Sayyidina Abdullah bin Auf, ya julun Haji Amas, Haji Baras, Haji Intan, itu harus takumpul di langgar, harus takumpul di majelis. Jadi jaka musyawarah nang handak bemaulitan tuh kada salang beundangan lagi sudah. Duduk cukup imbah tuntung sembahyang maghrib, ya kalo, nah behunjuran. Nih bejual baras, pos baras. Nih walit banyak, nih beisi intan ada. Belima gin takumpul cukup ai. Napa ji kita nih maulitan nih, napa acaranya nih? Jadi jar Haji Amas, aku sapi seikung. Jadi jar Haji Baras, aku barasnya barataan. Jar Haji Intan, aku Aquanya barataan. Sampai ti Haji siapa lagi? Aku ini, aku ini. Udah, jadi yang langsung. Ini undangan kepada bapak-bapak malam ini habis Isya agar ke masjid karena kita akan merapatkan Isra Mi'raj. Nang datang tukang pintol, tukang sayur. Nang sugih-sugih itu ini kada wani datangan. Jadi imbah takumpulan, apa nih rapat kita nih? Tasarah ai makanannya, tahu ka tempe kita tasarah ai jar. Kadang hintalu kali aja cukup aja. Hah? Udah hulu pian, udah kami tuh lah bila acara macam-macam lagi sugihan nang baikan nih. Kaya tadi, aku sapi seikung jar sidin. Ma sapi seikung sidin beisi 200 sapi. Seikung siapa, Bang? Nah, tuh supaya kita nyaman kena dikubur tuh nah dilindungi. Jar Guru Sakumpul bahari itu membawai urang sugih itu supaya inya sugih dunia akhirat. Amun urang sugih ini kada dibawai ke majelis, kada dibawai ke acara maulid macam-macam, kena inya ke bioskop bukahnya. Nah, Ji, kita ji tahun baru nih, anu, Inul kah, Luna Maya kah? Inul ja gin ja. Nah, membor inya. Anu ja gin ja, aku duitnya kena 20, 10 juta cukup lah ja. 20 kali aja. Nah, jangan nyumbang jua inya. 7 Agustus apa? Nah, aku ininya. Tapi kalau kita bawai ke majelis, umpat jua urang sugih nih ke majelis, buhan nang sugih-sugih nih. Nah, napa nih guru nih? Napa nang kurang, kipas angin kah? AC kan, mun kawa kipas angin ganti aja sudah, AC aja lagi sini sudah. Yang lah. Ada aku kena nukarakan dua biji kena aja. Unjuk 20 juta, maka AC nang kaya lamari itu ganalnya. Uma, makinnya guringan urang. Kadinginan. Nang kaya di mana kan, nah, di Jepang, nah, uma. Napa guru lagi kurangnya nih? Nah, inya manawari sebab duit itu biasa aja. Sehingga inya kena sugih dunia, sugih akhirat. Apabila kita kada kaitu, sugih dunia aja. Makanan jadi tahi barataan. Kada ada apa-apanya lagi sudah. Nah, itu jadi Nabi kita tuh Isra Mi'raj. Kenapa? Nabi kesedihan, menangis, nih pendukung meninggal dunia. Yang kedua, meninggal parak itu jua harinya, yaitu bini sidin Sayyidah Khadijah. Nah, Siti Khadijah ini tahu aja manakib barataan kalau sudah luar biasa. Bujurnya umur 40, tapi awak nang kaya 25 masih. Ancang barataan. Ada kita nih 40 tuh, oh nih, oyang, oyang, oh kuyang jar. Bangun nang malam disinggintungi anak, tangah malam laki basinggintung pulang. Siang batapas, maka batapas nih kada mesin cuci ya pulang kengkok kengkok ya. Nang ditapas hambal, nang ditapas sawal lipis, no butut nang bini. Nyong lah, itu mun main kuntau kalah nang laki. Hah? Bini kita nang kaya itu ya lah. Makanya ya kalau binian lah tukarakan mesin cuci di rumah. Mun handak bini bungas tuh ya lah. Tukarakan mesin cuci, nya kada lapah lagi bayar tapas sudah. Timbai, nah timbainya buatinya, soalnya tatimbai lading di situ, ya hancur salawar barataan. Mesin cuci itu kada bisa tuh yang lah. Dipisahakan salawar anak nang masih bayi. Ini langsung dalam anu dibuat situ, termasuk pampersnya tabuat jua. Napa jar nang laki ini surbanku ni nang kaya nang kapas nih apa nih? Kuning di gulunya, napa kuning nih ya? Dicium bau tahi. Tahi kah tabuat ka situ. Sakalinya nang kapas tahambur tu pampers. Hah? Kada bisa jua ngarannya itu ya lah. Nah, baperisakan, perisakan macam-macam. Picik. Nah, kada lapah lagi ya lah. Di situ Siti Khadijah itu bujur ai, sidin binian ya lah, tapi bos. Semua keperluan-keperluan Nabi kita, ya Muhammad, ya Rasulullah, mulai malam ini jar Siti Khadijah, diriku dan hartaku gasan pian barataan. Terserah pian apa handak. Jadi Nabi itu nyaman berdakwah tuh. Ya Rasul, ulun hakun ai masuk Islam, tapi tukarakan unta. Jar Siti Khadijah, tukarakan. Nih duitnya. Ya Rasul, ulun hakun masuk Islam, tapi ungkusi anak ulun. Misalnya tuh nang kaya itu banyak buhan sahabat. Nang masuk Islam ini kadanya langsung masuk pang. Dah jar Siti Khadijah, ungkusi berapa? Ah, nyaman kaya itu. Ini bini memingkuti ATM. Jar laki ada kah duit, butang lah, bebunga pulang bayarnya. Minjam 500 jar. Bayarnya 700 lah jar. Ngalih besuara nang kaya itu, ya lah, bah itu tadudi masuk surga kena. Ah, jadi Siti Khadijah ini mendukung. Mati, meninggal dunia Siti Khadijah nih. Ya Allah, sedihnya Nabi kita. Sehingga napa ngarannya tuh, Nabi kita ini kada dilihatakan Tuhan menangis. Nah, Nabi kita di higa Ka'bah, ya Allah, bini ulun kada ada lagi, paman ulun kada ada lagi, urang kafir begini bebangat, ya Allah, ngalihnya. Nah, jadi jar Tuhan, "Hai Jibril, jangan biarkan itu Muhammad. Jangan biarkan kekasihku sedih terus-menerus, bawa berjalanan. Ibur. Tulak ke asmara situ. Tulak." Nah, lain ini hiburannya langsung ke langit, bertamu lawan Allah Ta'ala. Makanya macam-macam yang dilihat Nabi kita di perjalanan itu supaya Nabi kada kaganangan bulik lagi sudah, kada kaganangan nang sedih macam-macam. Nah, jadi di antaranya oleh-oleh Nabi yaitu napa ya, Nabi disuruh Tuhan membawa kewajiban sembahyang. Nah, asalnya berapa? 50 jadi lima. Nabi ini 50 jadi haja jua. Aku wajibkan jar Tuhan ikam dan umat engkau sembahyang lima waktu, bukan lima waktu, 50 kali sehari samalaman. Oke, Nabi sudah, oke ya sudah. Nabi 50 kah 100 kah kawa. Cuma kaganangan bubuhan nang di sini wara ai. Kaganangan urang kita nih nah. Jakanya jadi sembahyang 50 tuh ya Allah. Babaya bulik ka rumah bang pulang urang. Babaya handak ka pasar bang pulang urang. 50 kaya apa? Sehari samalaman. Bini mulai macul baju, Allahu Akbar, Allah. Kada jadi pulang, bayangan dulu kita aja. Nah, haur tu pang sudah. Nah, ini siapa nang paham itu ya? Nabi Musa. Nabi Musa nang mengatakan, jar Nabi Musa, banyakan Muhammad 50 tuh. Aku suah mauji sudah. Suah sudah kucuba lawan umatku sudah kada sanggup. Berapa? Dua rakaat di waktu pagi, dua rakaat di waktu sore. Dua rakaat aja, itu kan banyak sembahyang. Umat ikam ini ada jalan-jalan. Nah, awak nang kurus-kurus kana angin, malayang-layang. Nang lamak koler sembahyang. Macam-macam lah. Dah, minta lawan Tuhan. Bulak balik, berapa kali Nabi bebulik ya? Sembilan kali. Itu pun disuruh Nabi Musa pulang, bebulik sekali lagi. Jaka jar nang mulai sembahyang, jangan bebulik sekali lagi jar. Mungkin ya, sembahyangan lagi sudah. Nang lima ni aja gin, ada nang sebulan sekali sembahyang. Ada nang Jumat aja nang turun. Jumat tuh gin urang sudah nang barakallahu li wa lakum fil azim wa nafa'ani bima fihi min hakim. Pada pacah nasi kuning dua bungkus ya. Kan sungsung ke masjid hanya ke warung dahulu. Jadi ada nang seminggu sekali sembahyang. Jangan sampai kita nang kaya itu. Nih nang lima kali sehari samalaman nih Pak, kita jaga bujur-bujur. Itu pang kita ada hubungan dengan Allah Ta'ala lagi sudah. Nah, kita handak parajakian, handak sukses, handak bahujung bajualan macam-macam. Nih, lima kali kita bapingkut bujur-bujur lawan Allah Ta'ala nih. Amun sabuting haja, pagat kena. Sabuting nomornya kurang, nomor yang Anda hubungi kada masuk artinya. Kita menelpon ya lah, dua berapa? Hah? 44342, lima kali. 44342. Nah, nomornya nih. Sabuting kurang, nomor yang Anda hubungi salah. Kada masuk kena kita. Tapi mun mau, mun kita nih pala mau sembahyang nih. Nang lima kali sehari nih, bujur-bujur kita luar biasa sudah. Insya Allah nyaman kita dunia akhirat barataan. Sampai ke akhirat, kenapa ya? Karena jar Nabi kita, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Awal-awal nang dipariksa, nang dilihati oleh Allah itu sembahyang. Bila sembahyangnya beres, beres barataan. Nang sembahyang nih. Tapi jangan umpat nang urang nang batamat sembahyang ada jua kan. Nang sudah sampai sudah makan di warung. Sampai zuhur mulai pagi. Mbah urang azan zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, sampai azan sudah, ayo kita sembahyangan dulu aja. Dikira baudu, hanya kada, duduk wara. Ya, alhamdulillah sudah sembahyang. Duduk wara tukang warung tadi kira bulik baudu, hanya kada, duduk ingat wara. Ingat. Alhamdulillah sudah sembahyang. Nah, kawa lah kaitu makan lah. Nasi jangan dikautakan. Segala iwak jangan dikautakan. Kada mau jangan. Cukup ingat saja, ingat makan. Pian ingat makan aja. Tapi parutku jangan, tapi parut. Mun sudah sembahyang, kawa ha ingat. Tapi kalau sudah makan, nah, kada kawa kada mangaut nasi tiga piring pada urang lagi. Nah, ini jadi kita nilah lima kali ini sudah intingan banar sudah. Nabi berusaha supaya kita kawa manggawi kaganalan kita. Mudahan jar Nabi lima ni iya am sudah. Jangan dikukurangi lagi sudah. Kita menghargai Nabi kita bulak balik bulak, jaka urang tu lah bersupan supan apa pulang datang, kurangi pang lagi uma. Kada berujung lagi jaka bajualan di sini berapa harganya nih, 50.000. Akhirnya dijual 5.000. Ini harganya 50, 45 aja, kada aja kan, 35 sampai 5 ribuannya. Ini mun kada, mun urang bajual dunia tampar urang kita. Ini tawar kada hindak ngarannya. Tapi karena Allah sayang lawan kita, sayang lawan Muhammad aja, biar ha. Pesan inya jua. Walaupun ikam menggawi jar Tuhan lima, tetap kubari 50. Tetap kita dibari sembahyang itu sama dengan 10 kali sembahyang, sekali sama. Jadi samakan dua. Itu berkat apa ya? Berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu kita cukup sudah. Pinanya biar sudah anu sudah manggipai ke parut sudah. Cukup sudah ya Allah. Mulai ya mau kita kisahkan panjang lebar nih dua kawah bertambah bemasak pulang. Kita tadi bilang mudah-mudahan kita panjang umur, barataan sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang-orang kita sini murahan barataan, sugihan barataan, anak-anak jadi orang saleh salehah barataan, banihnya, tanamannya, segenap kita mudah-mudahan berberkah barataan, dan mudah-mudahan kita ini selamat dunia wal akhirah, kampung kita dihindarkan segala bala musibah yang tidak ini kita inginkan, selamat dunia, selamat akhirat, mati berkumpul dengan Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam surganya. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.